Августина. Ваньдылы привет. Можно сейчас? Мон лыктон азям эшелэсь юай. Мон стендапе мынӥсько шуса, то есть солы верай, да, и со юа: «Тон шутишь-а?» шуса. И мон даже уг тодӥськы, мар солы ответить карыны. То ли мон шучу, то ли мон не шучу. Ну, мон действительно лыктӥ стендапе. И кызьы кылӥды ни, мынам нимы Августина. Тросэз татын веразы ни асьсэ нимзы сярысь, но валаськоды-а, мынам нимылы луыса, мынам улонам ваньмыз, то есть ваньмыз, мар мынам улонам происходит, со мынам нимылы луыса. То есть ми семьяямы ньыль кузя. И мамалэн сыӵе легкой улоназ мон бадӟым-бадӟым точка пуктӥ, мон последний нылпи вал. И со, видимо, решила просто оторваться. Мон вылын оторваться со, видимо, решила. Потому что мар трос малпаськонэз. Августэ вордӥськи, значит, Августина. Значит, малпаськонэз но вот, то есть йырын но тодон возёнэз ӧвӧл. Ку мынам нылы вордӥськиз, кыӵе толэзе. Августина, значит, Августа. Всё, зашибись. Главное, та принцип туж умой ужа трос пиослэн. Например, туж трос луо таӵе шуткаос. Августина, сыӵе ческыт емышо август толэзе вордӥськид шуса, тонэн нимаз озьы-а? И мон шуисько: «О-о, но тон понна гудырикошконэ мон вордӥськи». А вань адямиос, ну, кин просто тупой, простите. И солэн уже юморез, ну, тодӥсько, на дне, шуом-а, мар-а, и со юа: «Августина, а мар, тон августэ вордӥськид-а, мар-а?» И мон шуисько: «Мар? В смысле? Нет, мон декабре вордӥськи, или октябре, или мукет толэзе, ну не августэ же, да, Августиналы вордӥськонэз». Кытын татын логика? И понимаете, мон уг валаськы, кытысь адямиос сыӵе вордӥсько та дунне вылэ. И сразу соос сюро мынам чёрный списокам. И соос пӧлын табере Бикузина. Потому что одӥг пол со пошутил, типа: «Августина или Декабрина, или Октябрина вал, кызьы вал, мон вунэтӥ». И мон валай, что всё, природа татын но ял кариз шуса. Кстати, Бикузин сярысь тӥ ӧй чаклалэ-а, что со туж зол Павел Волялы кельше шуса? Да? Например, марлы со кельше Павел Волялы? Не-а, потому что соослэн кыкназылэн но кышнозы чебересь. И тросэз пиос нимме-тулме юатэк но монэ шуо сыӵе: «Тон сыӵе чебер да, мар да». А мон шуисько, мон уг вераськы соослы, мон учкисько шоразы и малпасько: «Блин, потому что та дунне вылын пичи ке но баланс луыны кулэ, да». Потому что, ну, окей, тон сыӵе, а мон вот таӵе. И пичи ке но, да, реально баланс луыны кулэ. Вот али луоз чагыръёс сярысь. Мон действительно, мон туж уважать карисько чагыръёсыз, потому что соос сыӵе дӥсьтӥсесь. Соос, тодӥсько мон, мехъёсын пото, да, пайеткаосын пото адямиос азе, и нормально, и, ну, ваньмыз нормально, но мон уг валаськы, малы соос, например, пото парадэ. Или туж трос калык азе пото, пук Шарканат, блин, и всё нормально. Вот алнашъёслы тае, наверное, не понять, потому что учке. Вот Удмуртия, представить каре, Удмуртия асьмелэн. И кытын ке но югаз Алнаш. Вот Алнаш со Удмуртилэн Дагестанэз. Тӥ валаськоды-а, кыӵе Дагестанын пӧсь вироесь адямиос? И алнашъёс но соос настолько пӧсь вироесь, особенно пиос. Вот мон вал кык пол удмурт дискотекаын, «Эктоникалэн», например. И мон асэм туж зол данъяськисько, что мон кык пол гинэ вал. Валаськоды-а, алнашъёс отын но жугиськизы. Мон соосыз тодӥсько, со адямиосыз, мон туж уважать карисько вал соосыз кыӵе ке но дырозь. И соос просто жугиськизы, и мон валай, что соос то ли дагестанский коньяк, то ли мар. Соослэн характерзы но дагестанский луэ, и соос жугисько, потому что мукет сямен характерзэс поттыны соослэн уг луы ни кытын. Вот. Ещё верасько. Кстати, вот, мон маре верай, вунэтӥ верано. Если адямиос тодо ке, мон алнашысь шуыса, ваньзылэн сразу йыразы лыктэ, что мон мар ке мында юисько. Просто не в себя, шуом-а, мар-а. И ещё тросэзлэн йыразы лыктэ Ганьковлэн кырӟанэз, ваньзы кутско сое цитировать карыны. Ладно, мон вордӥськи ке Алнашын, значит, мынам кыӵе ке но генэ вань, кудӥз ке против алкоголя действовать каре. Или мынам вань кыӵе ке но лишний хромосомае. Таиз, кстати, возможно. И мон уг тодӥськы, или мон пиньме миськисько водкаен. Вот алнашъёслэн со реально проблемазы. Куке шуо, тон алнашысь. И понимаете, самый сыӵе чмошный момент. Куке тон пукиськод алнашъёсын или, ну, точно, мерам, алнашъёсын или пургаосын, одӥг тусаен тон пукиськод, или кыӵе ке но сюанын, например. И тон ӧжытгес пичияк юид мукет алнашлэсь, и соос шуо: «Э, мар как не алнашская?» То есть, вот, видимо, сыӵе стереотип, что алнашъёс юо не в себя. А кин вал ини Алнаш но Пурга сюанын? Вот туж зол тӥледыз валасько, ойдолэ чапком со храбрый. Татын, наверно, ну, сыӵе тенденция, что алнашъёс и пургаос вискын мынэ кыӵе ке но соревнование, мар-а. Кин кинэ секталоз тросгес. И понимаете, весь ворме Алнаш. Потому что клин клином татын не вышибает. Потому что алкоголез алкоголикен уд енаты. То есть, наоборот, алкоголикез алкоголен уд енаты, да. И куке шарканъёс, грахъёс но мукет ёросъёс уже ӝӧк улын костасько ни. Алнаш и Пурга кылле ӝӧк сьӧрын. И секта ог-огзэ, пока, не знаю, пока мар отын ӧз луы. Том был в таком замесе? Кин ке вал-а сыӵе сюанын? Но кин ӧй вал, ну, тогда тӥ улонэз ӧд адӟе. Таин мынам всё. Тау. Верам потэ. Ӟечбуресь, мон Саша, мон Алнашысь. Ну, мон алкоголик. Даур ТВ, для тех, кто валамон.